Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi kami. Arapken kami kerina kita tetap lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. I bas wari enda jumpa kita bas perpulungen jabu-jabunta. Si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas Kejadian 2 ayat 10 seh 13. Bagenda kata Dibata. I Eden lit sada lau mbelin, janah ipepalerina peken e. Kenca ngepari Eden, lau ndai erbelah empat. Si pemena Pisun gelarna, maler ngkeleweti negeri Hawila. I je lit emas si merim-merim ras batu permata si meherga. Si peduaken Gihon gelarna, maler engkeleweti negeri Kus. Si jadi temanta lau maler. Lau e me komponen utama i bas kegeluhen i doni enda. Lau e perlu man kerina makhluk si lit bas doni enda. Ya, sebab lau e sangat nampati akan proses kegeluhen i tengah-tengah kegeluhen bas doni enda. Artina dah kam secara sederhana banci sikataken bahwa lau e sebagai sumber kehidupan ras tanda dari adanya kehidupan. Jadi, memang lau e akan menjadi suatu sumber yang sangat penting bagi setiap makhluk si tading i bas doni enda, apalagi kap ndu kita manusia. 60 sampai 70 persen i bas dirinta e adalah lau. E maka banci sikataken adi la lit lau, maka situhuna la lit nada kehidupan i tengah-tengah kita kegeluhenta sebagai manusia. Kekelengen ni Dibata. Dibata njadiken doni enda situhuna sudah sangat sempurna sekali. Kenca enggo sempurna ciptakenna kita manusia, Adam ras Hawa. E maka ibahanna sada Taman Eden, itamakenna i je Adam ras Hawa. Janah i bas Eden e nina teksta ndai, lit sada lau mbelin janah ipepalerina peken e. Kata ipepalerina i jenda adi bahasa Indonesiana membasahi. Berarti ngatakensa bahwa lau mbelin ndai mengairi, mencukupkan akan semua air bagi semua makhluk yang tinggal di Eden itu. Janah kenca ngepari Taman Eden ndai, maka lau mbelin ndai menjadi empat bagian, e me Pisun, Gihon, Tigris, ras Eprat. E ngatakensa bahwa lau ndai la terjeng mengairi, membasahi Taman Eden, tetapi juga mengairi akan negeri-negeri yang ada di sekitar Taman Eden. Janah la terjeng i je ngenca, bahwa i jenda ndai ikatakenna bahwa lit ka i je barang-barang si meherga, emas, barang-barang merim, batu permata. Alu e ngatakensa bahwa betapa Tuhan itu sudah merancangkan kehidupan yang sungguh sangat amat baik. Alu mereken lau yang memang cukup untuk mengairi semua makhluk kehidupan tengah-tengah doni enda. E maka alu bage kekelengen ni Dibata, alu litna lau maler si cukup ndai, erbahanca kegeluhen, tatana kegeluhen e tuhu-tuhu mehuli, seimbang ras harmonis. Janah kekelengen ni Dibata nginget pentingna lau i bas kegeluhen enda. Yesus pe ngataken maka Ia me lau kegeluhen. Ertina ketika Ia jumpa ras diberu Samaria, ngatakensa bahwa ise minem lau si Kubereken e, ia la muas seh rasa lalap. Yesus ngandingken diriNa sebagai lau si mereken kegeluhen si tuhu-tuhu. Artina i jen cidakensa bahwa betapa pentingnya air itu di dalam kehidupan kita manusia. Ras Yesus pe ngatakensa bahwa Ia e me lau si mereken kegeluhen si tuhu-tuhu. Artina kekelengen ni Dibata. Alu kita banci memahami hal si enda, artina soal air yang memberikan kehidupan, erbahanca sebagai kita kalak Kristen, seharusna enggo memang kita mpekena-kena lau atau mpekena-kena ulu lau si lit bas sekelewetta, ertanggung jawab kita, guna banci terus mpekena-kenasa guna kiniulin kegeluhen bas doni enda. Memang kekelengen ni Dibata, adi cukuplah lau i tengah-tengah doni enda, tentu kerina perdalanen kegeluhen sungguh sangat baik. Sebab baik pertanian, baik industri tetap akan membutuhkan air. Kerina e banci erdalin alu mehuli. Memang, adina sinen bahwa tengah-tengah doni enda 71% adalah air. Saja ngenca dari 71% itu, 97% itu adalah laut. 3% ngenca air tawar. Janah i bas 3% air tawar e, e pe masih terbagi lagi, ya. Sebagian itu adalah, bas 3% ndai, sebagian e, e me si lit i bas beku, jadi es, ya. Hanya 1% ngenca si banci ipergunaken alu mudah dari permukaan tanah, hanya 1% ngenca. Jadi banci sibandingken, sibayangken bahwa rupanya air yang sangat penting ini bagi kehidupan kita, walaupun kita melihat di mana-mana air, tetapi tidak semuanya bisa dipergunakan untuk kebutuhan setiap harinya. Untuk makananta, minementa, bage ka pe nandangi makhluk si deban. Janah kekelengen ni Dibata, PBB ngatakensa, 2,1 miliar jelma i bas paksa enda seh susahna akapna ndatken lau seh bas rumahna. Janah sebagian nina, lit kalak 263 guna banci ndatken lau e pe seh dekahna, maka banci ndatkenna lau kebutuhenna setiap warina. Artina adi sibandingken betapa banyaknya orang yang membutuhkan air bersih dan betapa, berapa 1% cuman air di dalam permukaan tanah yang mudah bisa kita pergunaken, e ngatakensa bahwa di dalam kehidupan ini harus ada rupanya sikap si harus ilakoken kita sebagai manusia nandangi lau ndai. E makana PBB erbahanca tanggal 22 Maret menjadi Hari Air Sedunia. Artina gelahna setiap tahunna e, kerina masyarakat bas doni enda sadar akan pentingnya air bagi kehidupannya. Jadi, alu kita memperingati setiap tanggal 22 Maret, sadar kita, penting kal kap lau e. Alu kesadaran e, kita banci semakin mencintai air tadi. Secara pribadi kita semakin mencintainya, dan sikataken man keluarganta, sikataken man teman-temanta, sehingga kita sama-sama akan mencintai, menghargai air si sungguh sangat kita butuhkan dalam kehidupan kita. Alu bage ngatakenca kekelengen ni Dibata, harus ada sikap si harus silakoken tengah-tengah kegeluhenta. Adi siusur-usur terus ngerambah hutan, Mungkin suatu saat kita akan menjadi kekeringan. Ya, ertina lit pagi saatna dah kam enggo regan lau asangken kai pe. Sebab la banci nggeluh jelma tanpa lau. Jadi, harus ada sikap yang harus kita lakukan nandangi kiniulin alam enda. Salah sadana e me, kita la mempergunaken sungai sebagai tempat pembuangan sampah ras limbah. La sibahan sungai e guna tempat pembuangan sampah ras limbahta. Bage ka pe kita menggunakan air secara hemat sesuai dengan kebutuhanta. Bage ka pe segelah min kita sebagai masyarakat guna banci tengah-tengah kegeluhenta enda, guna tetap bersama-sama menggalakkan penyelamatan akan mata air. Adi lit bas kutanta mata air, ntah bas kotanta mata air, radu ras kita guna menyelamatkenca. Sebab itu akan sungguh sangat membantu kelangsungan kehidupan kita. Bage ka pe, segelah kita banci menanam pohon-pohon si berumur panjang sebagai penyanggah air di sekitar mata air itu. Silakoken ka penghijauan sekitar rumahta masing-masing. Ertina kekelengen ni Dibata. Adi siidah ndai uga pentingna air dalam kehidupan kita, yang sangat akan menunjang kehidupan kita, dan berapa persen air yang ada di permukaan dunia ini untuk menghidupi, mengairi seluruh kehidupan bas doni enda, memang enggo saatnya kita radu ras kerinana mengambil sikap si enggo bagi kataken kami enda ndai i tengah-tengah kegeluhenta kerinana, sebab kekelengen ni Dibata, adi siselamatken air, kita akan menyelamatkan kehidupan ini, dan kita akan menyelamatkan keberlangsungan kehidupan di dunia ini. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin.